Akap kami pe kerna kepulungen kalimbubu kami Sembiring mergana. Mami nina turangku rikut ras temanna sendalanen kerina, si enggo je enggo pulung impal, rikut ras kalimbubu, puang kalimbubu, puang nu puang kerina. Oh. Iya. Jadi sesuai ras percakapen te bas nganting malim bas tanggal 19 impal. Oh, impal. Ndai enggo silakoken emkapken lako pemasu-masun. Bage. E makana sekalenda me pedalan kami emas si arah raja impal. Sahken tua-tua nindu. Sahken jadi tua-tua. Oh, merandal impal, ertima kam. Iya. Iya, ja kam ndai silih Bapa Jojo. Enam kapken nina Tarigan mergana la kelangken anak beruna. Maka rikutken perarihenta i bas tanggal 19, i bas kita nganting manuk. Maka sekalenda me gelarna kari ipedalan Tarigan mergana emas si arah raja man kam kalimbubu kami. Jenari bagi kata ndai sentabi kami. La ban kami kam kundul bas amak, erkiteken labo ndekah enda kari pedalansa, e maka jergeh kam kerina rikut ras mami nina turangku. Berikut pe man kam puang kami Ginting mergana, kam kundul saja kam sebab kam kari man hadapen kalimbubu kami, puang kami. Jadi enggo impal. Adi bage impal, enggo banci kal pedalan kami. Kuakap, enggo banci pedalan, enggo. Ya, adi bage, bandu erjanji kita nderbi, maka nami ngganing enda. Oh. Apa agi pinggan enda, impal? Oh, pindondu sukat-sukatna. Oh. Das ban. Jenda, jenda lebih. Das ban. Siapa ini? Nampudi. Alaken man. Ya, Impal. Ya, jenda aku, Impal. Enda emas si arah raja, Impal, serahken kami gundari man bandu. Oh. Kesandu kari kerina man sangkep nggeluh Sembiring Milala mergana. Oh. Bereken dulu, Bin. Ya, enggo seh, Impal. Oh. Ya. Sembiring Milala. Payo, Impal. Enda arah teruh bereken kami teruh. Teruh pinggan. Oh. Jadi enda alokenndu kam, Impal. Oh. Alokenndu. Ya. Jenari kai seterusna sura-surana, Impal? Adi bage, ngenca dulu sada kami ngadep kami ate kami man kalimbubu kami si ngalo emas ras si ngalo cinciken. Oh. Ya, adi bage ertima kami lebe gelah adap kami kalimbubu kami. Enggo aloken kami gelarna emas tangan raja, i bas Tarigan mergana nari kelangken anak beruna. Jadi enda kuakap alokenndu, kam kari ngaturkenca man kerina sangkep nggeluh Sembiring mergana. Endi. Enda kari reh nina Tarigan mergana, maka nterem idahsa kam kerina kalimbubu. Kita sangkep nggeluh Sembiring mergana, maka enda gelarna teruh pinggan tambahina. Gelah serser kari kerina metehsa maka permen kami, anakndu, gelarna enggo njabuken bana, enggo sahken tua-tua silih. Ya. Alokenndu. Ya, enda. Ya. Ena banta kana. Ya. Lebe. Iya, enda 75. Nah, jadi 75 enda, endesken kami man bandu 60. Em unjuken. Iya. Iya. Sada, dua, telu, empat, lima, enem. Enda 15 nari rikut ras sada enda kerina em kari man, lit kang kari si bereken man puang kalimbubu bas Tarigan mergana si ngalo emas. Iya. Jadi enda kuakap ia, jenari maka adi kurang kari, enda me kari ibuat penambahin. Penambahina. Oke. Ya. Kuakap tu, Impal. Enggo merandal, Pal. Dalan-dalanna kami banci menghadap kalimbubu kami, mege, Pal. Bujur, Impal. Adi bage, enggo banci kami berkat kalimbubu kami, Impal. Berkat ka, Impal, taruh aturken kami kari enda. Bujur, Impal. Ya. Mama Impal, mamina turangku. Ai menghadap ka kita man kalimbubunta si ngalo lemas. I ja permen kami ndai duana? Ya. Jadi, man kam si nihamati kami, kalimbubu kami si ngalo lemas, Ginting Manik mergana, bage pe kam Ginting si nterem. Iya, jadi kuakap tampak pe ngadap kam lebe man kalimbubunta. Kalimbubu kami, Sinuhaji mergana. Jadi, katakenndu maka kerja enda gelarna sahken tua-tua beberendu kempundu nindu. Puang kami Milala mergana. Si ngalo bere-bere ras si ngalo perkempun. Jadi, kerna si ngalo perbibin. Bere-berendu ndai ia enggo ipasu-pasu. E makana kerna dahinna rikutken situasi si gundari lenga terpastiken, tapi lit nge pagi dahin i kuta. Bagenda nge man kam, enggo ipasu-pasu. Puang kalimbubu kami. E makana pedalan min Ginting Manik mergana, si kalimbubu Milala mergana. Kalimbubu Milala mergana pe ndai enggo isehkenna makana seri nge kami Milala mergana, ras enggo ndai ipesehken arah kami gelah isehken ka enda kari man kam kalimbubu si ngalo lemas. Rikut pe tambah-tambahna gelah serser kari bas kam kerina kalimbubu kami, Ginting Manik ras Ginting si nterem e. Raduken Sinuhaji, bage pe terus kari beka-bekana ku Milala ras Tarigan Tua. Jadi, bage me ning kami man bandu kerina kalimbubu kami, ban rikutken situasi enda, ula me enda si murah-murah baba ku ukur, bage denga nca kengasupen kami anak berundu, nehken peradaten man kam kalimbubu kami si ngalo lemas terus ku ciken-ciken. Toto kami makana kam pe sehat-sehat kerina kalimbubu kami terus ku puang. Bage pe totondulah kari kerna jabu anak kami, bere-berendu makana ia pe sehat-sehat mejuah-juah ia i bas perjabunna. Jumpa ka ia kesangapen ibereken Dibata. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya. Impal, lit nge, ma cukup me bage saja, Impal. Ma, gua, erbelas nge kam sitik. Ntah bas ugaken sura-surana. Oh, ya, bujur. Ya, adi bage enggo banci surut kalimbubu kami Tarigan mergana. Iya, ya. Jenari kuakap ras kang enda kita surut kalimbubunta si ngalo perkempun. Sentabi aku. Oh, Mama. Enggo erjabu kempundu ndai, enggo nda pasu-pasu ndai sekalenda. Jadi, enda ipedalan utang adat si arah raja. Gelah enggo metunggung ia ijadiken jadi tua-tua nina. Jadi, enda nda pedalan Tarigan mergana ndai, labo sekai kal buena, tapi man bana mo dahinna, idungi nge gelarna utang adatna, Mama. Jadi, ndi, alokenndu, Ma. Oh, jadi, ntah nterem kam jenda puang kami, enam gelarna pesuhndu kerina. Oe. Adi kurang kari ngata kam, Mama. Jadi, bage ngenca aku beluh melasken kata. Si barem mejuah-juah kita kerina. Bujur. Kami lebe erbelas juga kin nge, Impal. Ya, biasana uga kin, Impal, bas Jabu kalimbubunta. Oh, e ka maka bage ningku kusungkun nge kam e. Adi semalna. Semalna kuakap kami lebih sempurna. Oh, merandal adi bage. Iya. Iya. Bujur. Bage pe man kita kerina si hadir bas kesempatan enda, kam senina kami, bage pe ras anak beru kami kerina, sikataken bujur ka tu man Tuhan, erkiteken perkuah atena kita banci ras-ras i bas acara sekalenda, bas keriahen ukur, i bas pasu-pasu, i bas Tuhan nari anak kami erkelang-kelangken gerejanta, pendetanta si ndai enggo babai kebaktian enda. I bas kesempatan enda, tentu bagi kata kami ndai meriah kal ukurta, janah ngarap kami maka i bas silakoken kita enda pe jadi keriahen kemalemen ate man banta kerina. Jenari i bas kesempatan enda, erbelas ka kami sitik i bas tugun sukut nari, bujur i bas kehadirenta kerina, ntah ja kin ndai kurang lebihna si idalanken kami man kam kerina, ula tama-tama ku bas ukurndu. Ngarap kami maka tetap banci kita ermeriah ukur siajar-ajaren i bas keadaan si bagenda rupana. Amin gia cuaca agak hujan bagenda, udan, tapi tek kami la ngurangi keriahenta, kemalemen ateta i pasu-pasu Tuhan dahinta enda. E maka i bas kesempatan kari, pindo kami maka ibahang kam banci pe nehken kata man anak kami bage pe permen kami. Jadi enda me sitik lebe kata pengalo-ngalo i bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Perpulungen si meriah ukur, terlebih man kam senina kami Gersang mergana. Bage pe si hamati kami kam kerina kalimbubu kami, Ginting mergana, Sinuhaji mergana, apai pe la kam erndobah, ras kerina temanndu sendalanen. Jadi, pemena selamat man bandu, abang ras kaka bage pe anak kami Rian. Wari si sendah enggo kam tumbuk jadi sada jabu, ras man kam kaka ras abang, enggo cawir metua me. Selamat. Jadi sada tahap enggo dung, maka man anak kami pe selamat i bas kam jabuken bana. Jadi, kuakap lanai ulihi kami kai si kataken pandita, maka erkemalangen man Tuhan, e ngenca asam bas nggeluh enda. Kuakap selama enda pe idah kami, uga kam anakku. Jadi, terusken si pelihara i bas jabundu ras toto kami, kam mejuah-juah i bas jabundu si mbaru, ipasu-pasu Dibata simpar, bage pe ibereken Dibata tuah dilaki anak diberu, bage pe simpar pemerena man bandu i bas jabundu. E maka man bandu kam kalimbubu kami, apai pe la kam erndobah, bage mersentabi kami man bandu kalimbubu. I bas wari si sendah, pedalan emas arah raja ngenca ipedalan. Labo enda karus kami anak berundu Tarigan mergana, terlebih sembuyak kami Gersang mergana. Tapi bage ndai enggo kataken kami bagenda me situasi, e maka ola sangkut ukurndu, mindo kami pasu-pasundu man beberendu, bage pe pasu-pasu bas kam nari gelah i bas sura-sura kami. Paksa wari terulin pagi, i je iban kami kerja adat. Bage me ning kami man bandu kalimbubu kami, e maka enda me kata sitik i belas kami, bujur. Perlebe bujur sikataken man Tuhan, enggo berekenNa wari si mehuli, guna banci kita ras-ras pulung i bas ingan enda. Pertama, man silih Bapa Hendra ras kaka, sehat-sehat kam kerina nari terus ku lebe, silih, kaka. Enggo kerina bere-bere kami enggo erjabu, enggo cawir kam metua. Jaga kesehatanndu. Seterusna man bere-bere kami Rian, selamat ning kami man bandu bas kam manteki perjabundu si mbaru. Dame i bas jabundu. Kuakap bas aku lebe pribadi e ngenca bas aku nari bujur. Bujur sikataken man Dibata i bas wari enda. Erkiteken siidah usur kiniulin Tuhan i bas kegeluhen. Terlebih i bas abang Bapa Hendra Henry, enggo kam cawir metua, Bang, sehat mejuah-juah kam ras kaka, meriah ukur, janah man bebere kami Rian, selamat njabuken bana, mejuah-juah. Jumpa kam anak dilaki, anak diberu. Janah tutus lalap erkiniteken man Tuhan. I bas jabu e ncasam erkiniteken man Tuhan Yesus. Ula sirangi perpulungen. Kam nguda denga pe, gelgel nari pe, tutus nge kam. I bas jabundu si mbaru pe, ertutusna, ertutusna, i bas kam manteki jabundu. Jadi, selamat menempuh hidup baru. Terpuji Tuhan arah keluargandu. Bujur. Bujur lebe sikataken man Dibata, maka enggo erdahin kerina bagi si siseraken, bage pe anak permen kami ndai, enggo ngaloken pasu-pasu. Selamat lebe tua man kam, enggo kerina permen kami erjabu, ras eda. Sekali enggo ka selesai tugasndu, enggo puji Tuhan, bagi sura-suranta si ndekah sitotoken, maka wari sendah enggo ipenuhi Tuhan kai sura-suranta. Bage pe man kam, permen kami, Rian ras Memori, selamat nakku. Enggo kam ndai ngaloken pemasu-masun bas Dibata nari. Kelengi perjabundu Tuhan, perjabundu. Kami deh kam, anak berundu. Seh keleng kami mejingkatna. Tapi, la kal ate kami, begi kami kam la ersada jabundu. E maka deh kam, totoken kami kam, makana ersada tetap bas jabundu. E bage begi kami, meriah kal ukur kami. Jadi, bengkilana sekali nambahisa. Bujur, bas kerina acaranta enda, enggo idahndu nterem kita reh. Ula kira kam bukan la merga ya. Jadi ertina enda jadi tanggung jawab bas keluarga bas kam. Em ertina ita keluarga. Kudoaken nterem kami jenda anak beru, kerina dahin kami. Ntah idah lit kekurangen, e labo kesengajaan kami. Mindo maaf kami bandu. Maka bujur kami man Tuhan, acaranta erdalan mehuli, terlebih man Silih. Enggo kam termasuk kelompok cawir metua. Sada kembangan langkah-langkah si bagus ya. Jadi, bage me kata singkat bas kami nari, bujur, juah-juah. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas tega-tega wari enda enggo ta jumpa erkite-kiteken kekelengenta anak ras bere-berenta enggo jabuken bana. Si ngehormati kami kam lebe, kalimbubu kami, ras terus ku puang, apai pe kam la nderobah. Tah ja gia kena kekurangen man kami, pengalo-ngalo kami kam. Enda ola kutama-tama ukurndu. Bage ngenca kebeluhen kami, jadi sada jar-jaren kita maka i bas kerjanta si reh pagi banci terulin si ban. Man kam lebe bere-bere kami ras anak kami. Ya, erpudi kakak. Endam dahinta i bas wari sendah. Enggo kam jelahken jadi tua-tua, enggo kam ipasu-pasu. E maka, ikutindu adat Karo. Bagenda maka banci kita enggo njabuken bana, harus nge enda sipelajari. Nterem kami jenda bapandu, anakku. Bage pe mamandu. Ola kam biar-biaren. Amin kam tading Jakarta pagi, bapandu kuta. Ola kam biar-biaren reh ku rumah kami. Kami menjadi gantih bapandu jenda. Kai pagi kemenekenndu, ola turiken man bapandu, man kamilah turikenndu. Bagem ning kami bapandu, enda me kata kami si genduari enda, bujur. Pertama-tama lebe, sihamati kami, kam kalimbubu kami, Ginting mergana ras Bangun mergana. Jadi, ntah ja gia ndai pengalo-ngalo kami, la kandu pas enda mindo maaf kami, gelah jenda nari pagi si kepudi siajar-ajaren kita. Jadi, bage pe man sembuyak kami si i jenda enggo ndu tanggal 19 nge enggo kita mbah baba belo selambar enggo sempatkenndu hadir. Enda pe Dibata pagi si masu-masusa kam kerina. Jadi, bage pe man anak beru kami, bage pe anak beru menteri, la kami lupa ertoto man bandu, sehat-sehat kam kerina, dak rejeki kam. Kami pe sehat pagi mulih ku kuta. Jadi, la kugenang erbelas, endam kata pengalo-ngalo sabenari, bujur ras mejuah-juah. Nde silih. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken lias atena, enggo banci erdalan mehuli alu mehuli, ndai pemberkaten, ntah pe pasu-pasu kekelengen kami, turang kami, bage pe silih kami. Jadi, si nihamati kami kam kalimbubu kami, seh ku puang kerinana, bage pe si nihamati kami kam, senina kami. Man kam bapa ntah pe abang kami, selamat pe man bandu i bas pejabuken anak, sehat-sehat kam, cawir kam metua, gelah idahndu pagi kerina anak ras kempu dem alu keriahen ukur. Bage pe, akap kami lit nge enda kami jenda piga-piga kari tegun senina, tapi si jelas bas kami, senina, tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, bas wari sendah enggo ka banci ialoken turang kami, ras silih kami, pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari, i bas ia mengketi jabu si mbaru. Endam kau kap ban si banci sehken kami man bandu. Bujur. Kam enggo mperjabuken anak si terakhir enda. E maka meriah kal ukurta bas wari enda, i bas perjabuken anakta i bas wari enda. Man bandu anak kami ras kela kami ntah pe bebere kami. Enda pe selamat ning kami, Dibata jadi penggurun i bas perjabunndu, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Enda sitik lebe. Puji Tuhan, luar biasa ya berkat Tuhan untuk kita semua ya, anakku ya. Ya, pertama-tama lebe kataken bujur man Tuhan, i bas lias keleng atena, bekas pengarak-arakna, seh paksa gundari mulai kende acara bas wari si sendah, bage pe acara si enggo lewat MBS, enggo banci kerina erdalan alu mehuli. Ya, puji Tuhan. Man si hamati kami kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, bage pe senina kami, terkhusus kul man kam kakak kami, ntah pe senina kami si beru Ginting, J. Meliala. Jadi kita seri, nak. Beru Ginting J. Meliala kita. Jadi, meriah ukurta malem ateta anakta beru Meliala enggo ipasu-pasu wari si sendah. Jadi, kamilah lebe, tegun seninandu ikut notoken ras pe ngucapken selamat man bandu duana ras abang kami, i bas kam enggo njabuken anak, kam enggo cawir metua, adi dah kami bage. Jadi, totoken ka pe kami kerina bagi kami ka, cayur ka metua. Ya, terus terang kami sada nari langa erjabu, jadi langa cayur metua bage. Jadi puji Tuhan, kam enggo banci cayur metua. Ya, man kam duana kekelengen kami. Toto kami kari, mulih kam kari ku kuta, mejuah-juah kam, sehat-sehat. Salam kami man keluarganta i kuta kerina. Bage pe man anak kami si beru Meliala, ras kela kami Tarigan mergana, selamat nakku ya. Apa yang tadi didengar dalam pemasu-masu itu harus kam terapkan nanti ke depannya. Oke, jadi harapan kami beru Meliala, udah tambah orang tua gitu. Jadi man kam kekelengen kami duana selamat, Tuhan Yesus memberkati dan apa yang diharapkan tercapai. Itu aja dari kami. Bujur. Enda enggo seh panggungta, enggo aloken kami. Enggo seh bas kami. Pemasu-masu Dibata, maka enggo kerina acara mulai tanggal 19, ras pagi-pagi ndai, pasu-pasu, janah kita pe gundari ngesahken jadi tua-tua enggo banci erdalan kerina ndai mehuli. Jadi, man kam turang kami ras silih kami, kataken kami, selamat kam pejabuken anak. Tetap jaga kesehatenndu, maka kam banci cawir metua. Bage pe man bere-bere kami ras man agingku ningku ka sekali, kelengi jabundu, saling menghargai. Jadi sekali nari kataken kami, selamat menempuh hidup baru, ipasu-pasu Dibata kam, gelah banci dat keturunen anak dilaki ras diberu. Bage pe man turang kami ras silih kami, ipasu-pasu ka Dibata ka pagi perdalanndu mulih ku kuta. Katakenndu man senina kami jah, mejuah-juah nindu. Bujur. Perleben sikataken bujur man Dibata. Man kam, bere-bere kami ras anak kami si njabuken anak. Jadi, selamat lebe man bandu, enggo sukses kam kerina menjabuken anak, maka cawirlah kam metua, sehat-sehat kam. Mulih ke pagi kam ku kuta, salam kerina man kade-kadenta si jah. Bage ka pe man kempu kami, kam duana, enggo kam njabuken bana, sada ngenca pindon kami, tutus sendur jabu. Bas tutus enda kam terjemahkenca. Gedong ertina. Bangko kadu. Ibaratnya, bujur. Pertama-tama lebe melala sikataken bujur man Tuhan Yesus Kristus, si enggo banci kita pulung i jenda kerina alu mehuli i bas dahin impal kami. Bage ka pe terlebih lebe man mama ras mami. Sehat kam, Ma, sehat kam, Mami. Bage ka pe impal kami, keleng atendu jabundu, sada arihndu lalap, alu bage pagi teridah kam, uga kekelengenndu nandangi orang tua. Kami pe labo teh kami melala ngerana, sehat kam kerina bage pe bibi ras bengkila. Enda me ngenca kata i bas aku nari, ras-ras kita ertoto man Tuhan, gelah sada arihndu kerina. Melala bujur, aku pe si barem ngenca ngerana. Bas wari si mehuli enda sikataken lebe bujur man Dibata. Sebab bagas pengarak-ngarakna banci kita pulung bas ingan enda alu la kurang sada kai pe. Jenda lebe terkhusus kukataken man mama nguda. Bage pe ras mami. Sehat kam, Manguda, sehat kam, Mami. Sangap kam bas pejabuken impal kami si nguda. Sehat-sehat kam terus. Terkhusus ka pe man bapa nguda ras bibi nguda. E maka bas dahin enda situhuna seh riahna. Maka bage ningku, kita je kerina, lanai lit si deban. E makana man bandu panguda, sehat kam terus. Ersada arihta kerina. Maka pasu-pasu Tuhan pe ngucur ku tengah-tengah kita si pulung kerina i bas ingan enda. Terkhususna man bandu agi kami, duana kam. Seh kal sura-surangku bagela, meriah kal ukurku. Kam ersada. E makana bas kam ersada enda kam, kuinget kang gelarna bibi tuandu, nakku. Jadi, kuinget usur uga nina man bandu Rian. Bage pe man Mori. Jadi aku seh kal riahna ukurku banci kam ersada duana. Jadi, labo pe ku kai ban meriahna ukurku. Lanai kuteh erbelas. Bage-bagenda aku erbelas. Bujur. Enda cakap kami kerina, pokokna, selamat, mama ras mami, selamat njabuken anak. Bage pe, mama si Tanjung nari ras mami, selamat kam njabuken anak. Khusus buat kam berdua, ya, kai nina ndai kerina pakekenndu. Labo 100% mungkin terpakekenta, tapi ya, 50% saja pe enggo bagus. Tutus atendu erjabu, lampas kam jumpa anak dilaki ras anak diberu. Enda me toto kami anak berundu. Bujur. Puji Tuhan, enggo pulung kita kerina jenda, keluarga semuanya. Aku dari kemarin udah sedih, dari pertama kalian aku tahu. Ketemu berdua, kuingat mama. Meriah ukurku, Dek. Ini tangis karena sukacita, bukan karena apa-apa. Selamat ya, Dekku. Buat berdua, apapun dulu yang dibilang mama sama kam, Dekku Rian, karena dia sempat marah, so jangan hati ke hati ya, Dek. Biar bibi tua pun lurus jalannya ya, Dekku ya. Mori, kam harus tahu ya, Dek, bagaimana sifat-sifat Rian. Karena kami tahu kam pasti sabar, harus kuat menghadapinya ya, Dek, ya. Kami kenal sama adik kami ya. Oke, selamat menempuh hidup baru. Jumpa kam anak diberu ras anak dilaki. Enda me toto kami, bujur ya, Dek. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken lias ras perkuah ateNa, enggo ka kita banci pulung i tengah-tengah gedung enda lit i bas keadaan mejuah-juah. Kami bas gelar kategorial Mamre, ngataken lebe selamat man orang tua, abang ras kaka, bage pe kalimbubu kami Sembiring mergana. I ja anak kekelengen enggo itarohkenndu i bas pemasu-masun i bas wari sendah erdalan kerina alu mehuli. Bage ka pe man anak kami, kataken kami selamat i bas pemasu-masunndu ndai, tuhu kai si kataken pendeta, enda me jadi gelemenndu guna ndalani wari-wari si ku lebe enda. Jadi lit jenda sitik i bas kami kategorial Mamre nari, erkiteken kami khusus dat undangen bas kam nari. Terkhusus man kami kategorial Mamre. Jadi, kai nge si mehulina ate kami, isehken kami man bandu luah kami ate kami. Jadi, ukur-ukuri kami, emkap sanga si enda ate kami ndarami uis baju Mamre, baju beka buluh Mamre. Erkiteken enda me tandana kam enggo jadi Mamre, enggo banci ikataken selaku imam, pemimpin i tengah keluarga, ertanggung jawab guna mabai keluargandu ku lebe wari enda lit i bas erkemalangen man Tuhan. Erkiteken pusat nari pe i bas klasis nari la lit uis Mamre ndai, sangana artina iproduksi lenga dung, sekitar Februari enda maka dung nina. E maka ibereken kami mentahna saja guna itukurndu pagi kenca dung. Kenca dung pagi itukurkenndu baju Mamre. Enda me arapen kami, bas kami pengurus. Jadi, selamat kataken kami sekali nari, mejuah-juah i bas jabundu si mbaru. Tuhan Yesus si mberkati, kam jadi Mamre. Mamre si erkemalangen man Dibata, Mamre si erdiate ras erpemere. Enda me kata kami, janah isehken kami luah kami enda alokenndu. Ya, salom ras mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda kami si tergelar i bas BPMR Pertua Diaken Kategorial i jenda ngatakenca selamat berbahagia man bandu kam kekelengen kami, Rian ras Mori, ya. Janah man bandu kam orang tua, keluarga Tarigan mergana ras Sembiring mergana. I bas paksa enda, i bas gelar runggun, kami erbelas ngatakenca man bandu kam orang tua kami, orang tua Tarigan mergana bage pe ras Sembiring mergana, cawir kam metua. I bas kam enggo mpejabuken anak i tengah-tengah jabu. Janah i bas paksa enda pe, raduken kerna harapen bage pe toto, i jenda sehken kami man bandu kam penganten duana, sehlah bagi sura-surandu i bas perjabunndu e. Janah persinget sekali nari i ja pe kam pagi tading, inget i bas erkiniteken man Tuhan. Ya, enda me harapen kami, jadi jabu si sempabu, Dibata si masu-masu. Enda me kata i bas kami nari, bujur man banta kerina. Jadi erkite-kiteken enggo lit aba-aba ban pertoton man pendeta nina Emeritus. Iban kami me enda pertoton man. Anak, oh, anak beru. Ya, anak beru, anak beru, anak beru. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa ciger wari enda, keleng atendu si nemani kami maka banci pedahin kami i bas kebaktin pemasu-masun, enggo banci erdalin alu mehuli bage pe i bas perdalinen peradaten i bas paksa enda. Pasu-pasundu mereken kemalemen ate nandangi keluarga, sukut Tarigan mergana bage pe ras Sembiring mergana. Terlebih pe penganten duana endesken kami man bandu Tuhan. Jadi jabu si sempabu, Dibatalah tetap jadi kepala i tengah-tengah jabuna. Janah genduari pe Tuhan nuate kami, ngaloken pemerendu, raduken pangan ras inemen si enggo isikapken man kami bas paksa enda. La malem ate kami denga la kin pasu-pasundu Bapa, gelah banci jadi gegeh kesehaten man daging kula kami. Janah ipanken kami me pangan ras inemen enda kari lit i bas mejuah-juah. Janah i bas dungna pe kari kerina dahin rangkaian acara wari si sendah, sirang mulih pe kari kami temanindu, jumpa ras keluarga la lit kurang sada kai pe. I babo si e kerina sesapkenndu salah ras dosa kami. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur. Amin. Ku harap ku yang terakhir dalam hidupmu, yang selalu bahagiakanmu. Hari demi hari berganti, waktu terus berlalu, yang menjadi saksi kau dan aku. Ku harap kau jawaban dari penantianku setelah sekian ku menunggu. Ku ingin kau yang jadi teman di hidupku, yang terbaik dalam kisah cintaku. Berdua kita akan menjalin cerita bersama selamanya. Berdua, kau dan aku takkan terpisahkan, takkan terpisahkan. Berdua, Mejuah-juah. Terimalah lagu ini dari Kau selalu membuatku bahagia. Kau adalah alasan dan jawaban atas semua pertanyaan. Yang benar-benar kuinginkan hanyalah kau untuk selalu di sini, ada untukku. Maukah kau untuk menjadi pilihanku, menjadi yang terakhir dalam hidupku? Maukah kau untuk menjadi yang pertama, yang selalu ada di saat pagi ku membuka mata? Oh, izinkan aku memilikimu, mengasihimu, menjagamu, menyayangimu, memberi cinta, memberi semua yang engkau inginkan. Selama aku mampu, aku akan berusaha mewujudkan semua impian dan harapan untuk menjadi kenyataan. Maukah kau untuk